שכוח. אקעי יעצט גיי איך לערנען אינעווייניג. איך מאך א קאט פשוט איך קען גרינגער אריינלייגן אין מיין יוטוב. אנשי געטון דארף אויסהערן ביידע. דאס איז נישט אז מען זאל אויסהערן ביידע? ווייל יא, אבער ס'איז מער נוצליך, עס מאכט עס קלארער. יעצט איז געווען שקר, יעצט קען מען זאגן דער אמת. אקעי. אקעי, ביסט גערעכט. יא, וואס איז א חילוק, מ'קען זען ס'איז די נעקסטע פייל אויף די דאס. איטס טרו, לעטס סטארט ליטל, אמאל טוט מען עס אזוי. אקעי, יעצט גיימיר לערנען די רמב"ם אליינס. ענד איי דאנט סי ענאף קאפיס אוו פרק ג', איי דאנט נאו ווער איט איז, עניוועיס יו וויל אלל העוו איט סאמווער, ניין איך דארף עס האבן אינעווייניג, ווי איז עס? איך האב געמאכט, פארוואס איז עס נישט דא? מעיבי עוועריוואן טוק איט האום ענד דעטס וויי איי דאנט העוו איט ענימאר, מאכן נאך נעקסטע וואך מאכן מאך שיינע שיינע קאפיס, זייער גוט, יעדע וואך האסטו געווען איינס. אקעי בקיצור, קוק אויף דיין פאון, פרק ג' פליז. דא, כ'האב עס. דו ביסט די איינציגסטע וואס האט איינס, ווי איז אלע אנדערע? כ'האב נישט נאך. וואס איז מיט יואלי און יואלי? וואס איז מיט דער? ס'איז פרק א' אנלי, איי דאנט נאו ווער די רעסט איז. כ'זעה נישט. קוק אויף דיין פאון פליז, אדער ערגעץ. אקעי. ניין, מ'דארף לערנען אינעווייניג. אקעי, כ'וועל פארלערנען וואס עס שטייט. אה, דא איז. ניין, אונז לערנען אזוי, סאו לאמיר צוריק גיין צו די נושא, איך גיי נישט לערנען אינעווייניג, איך גיי דורכרעדן די נושא וואס אונז האבן יעצט גערעדט בדרך דרוש אביסל, גיין עס דורכרעדן ווערי סיריעסלי, אקעי? סאו לאמיר די ערשטע זאך, איך האב געסקיפט עפעס ווען איך האב געזאגט מיין דרשה, וויטש איז ריעלי די מאסט אימפארטענט טינג טו אנדערסטענד בכלל וואטס גאוינג אן העיר, סאו ווער גאנא האוו טו ריעד דיס לייק דיס, אקעי? איך וועל עס פארלערנען קלאר, מ'זאל קענען וויסן. אונז האבן געזאגט אזוי, אונז האבן געלערנט די ערשטע, איך הייב אן די שטיקל, שטייט דא כמו שחולי הגופות, אקעי? אונז האבן אביסל מסביר געווען וואס, מ'וועט צוריק קומען צו די ערשטע הגדרה, די רמב"ם, די ערשטע שטיקל אין די פרק שטייט אז ס'איז דא, כ'האב גערעדט וועגן דעם באריכות, די קדמונים האבן געזאגט אז ס'איז דא העלט ענד סיקנעס, בריאות וחולי פאר די נפש אזוי ווי ס'איז דא פאר די גוף, דעטס סטעיטמענט נאמבער וואן, בשם הקדמונים, אונז האבן גערעדט וועגן דעם ווער זענען די קדמונים און פונקטליך וואס ס'מיינט, אביסל גערעדט. סטעיטמענט נאמבער טו איז, ער איז מסביר וואס מיינט דא פונקטליך בריאות הנפש און חולי הנפש. אקעי? און די סימפל מינינג אוו איט וואס ער זאגט איז, איך וועל זאגן וואס ער זאגט, אבער כדי צו פארשטיין וואס ער זאגט מיין איך מ'גייט נוצן די נעקסטע שטיקל צו פארשטיין אביסל און צו וויסן פון וואט אר ווי טאלקינג אבאוט. וואס ער זאגט איז אזוי, די געזונטע נפש מיינט אז די תכונות, אין אנדערע ווערטער די קערעקטעריסטיקס פון די נפש איז אזעלכע תכונות, אדער פון די חלקים פארשידענע פון די נפש זענען אזעלכע תכונות וואס טוט כסדר, וואס זיי מאכט טון כסדר גוטע זאכן. אונז האבן דורכגעגאנגען אין נאך א שיעור די דריי. נעמען וואס דער רמב"ם האט פאר גוטע זאכן, נאט געטינג אינטו דעט נאו, גוטע זאכן, מעשים טובים, און די חולי הנפש איז אז ס'מאכט אים טון שלעכטע זאכן, נאו, וויר סטיל מיסינג די מעין טינג, ווי דאנט נאו וואט איט מינס ס'מאכט אים טון, וואס מיינט דאס, יא, סתם האב איך געזאגט, אקעי, ס'דא גוטע מעשים און שלעכטע מעשים, א געזונטע נפש איז דער וואס טוט גוטע מעשים און שלעכטע נפש, טענק יו ווערי מאטש, איט דידנט ריעלי העלפ מי טו נאו וואט אין די ווארלד וויר טאלקינג אבאוט. מסכים? ביסט מסכים אז ס'זאגט נישט גארנישט? א גוטע קאר איז א קאר וואס פארט גוט, שכוח. אבער וואס מיינט פארן גוט? איין זאך וואס מ'גייט לערנען, פרק ד', וויל נאו וואט די גוד טינגס אר. אקעי. אבער מ'האלט נאכנישט דארט. נאך א זאך וואס מ'דארף וויסן איז וואס מיינט אז ס'מאכט? איז דאס וואס איך וויל וויסן. וואס מיינט די מאכן? שתעשה בהם, מיט די מעשה, וואס הייסט ס'מאכט? וואט דאס איט מין? ווייז מיך, כ'פיל עס, כ'וויל זעהן וואס ס'מיינט. סאו לכבוד דעם, דער רמב"ם זאגט נישט זאגט נישט אז דאס גייט ער טוען, אבער איך מיין אז די נעקסטע שטיקל איז מסביר די תירוץ, ווייל אז נישט איז מיר זייער שווער צו פארשטיין בכלל פארוואס ער ברענגט די נעקסטע שטיקל, לפי דעתי דאס איז וואן אוו די, עט ליסט פארט אוו די, אוו די דעפינישן אוו וואט איט מיענס די ווארט ס'מאכט, ס'מאכט אים טוען אדער דאס טוט. אקעי ער זאגט אזוי, לאמיר ליינען וואס ער זאגט, און וויל עסק יו סאם קוועשאנס אבאוט איט, ענד יו וויל טעל מי וואט איט מיענס. ענד וויל טריי טו אנדערסטענד. ער זאגט אזוי, און דאס שטיקל ביי די וועי איז אימפארטענט, האו דו איי נאו איטס אימפארטענט? קאוז די רמב"ם אין מורה אין משנה תורה האט איבערגעשריבן די אלע ענינים פון שמונה פרקים לכאורה די וויכטיגערע זאכן, האט ארויסגענומען טשעינדזש די סדר, א לאט אוו דיפרענסעס וואס מ'וועט אנקומען צו לערנען, אבער אין פרק ב' הי ריפיעטעד דיס שטיקל, ווער סאו סימס לייק דיס די פירסט טינג אין די סערטען מהלך דעט הי דאז דער, דיס איז די פירסט די ביגינינג אוו איט, סאו מ'קען אין געוויסע זין אנהייבן דא, פרק א' אין משנה תורה דזשאסט איז פרק ד' העיר, סעיז וואט די גוד מידות אר, די דרך הממוצע. מיט דאס וועל מיר לערנען שפעטער, אבער פרק ב' וואס רעדט פון רפואת הנפש הייבט זיך אן מיט די מיט די ווארט. וואס איז די ווארט? כמו, סאו איט גאוס אגעין מיט די צושטעל פון די גוף און נפש, כמו שחולי הגופות ידמו, ידמו איז א ווערי אימפארטענט ווארד היער, ידמו דעי אימעדזשין, רייט? רימעמבער דעט די רמב"ם אימעדזשינעישאן איז א ווערי אימפארטענט סטעפ אין היז אנדערסטענדינג אוו די סאול. דעי אימעדזשין, וויי דעי אימעדזשין? להפסד הרגשתם, ביקאוז דעיר פילינג, דעיר סענסינג איז בראוקען, נאו, וואט דאס איט מין דעיר אימעדזשינינג אר דעיר סענסינג? שוין א שאלה. אבער וואס וואס טראכטן זיי? וואס פילן זיי? זיי טראכטן אדער פילן עפעס ראנג? זיי דמיונ'ען אדער פילן עפעס ראנג? וויל טריי טו אנדערסטענד עקזעקטלי אלל דיס ווארדס. מ'דארף פארשטיין, מ'קען נישט לערנען טראכטן. עפעס, אלל דיס ווארדס מין סאמטינג, ס'איז מדויק. וואס טראכטן זיי? במה שהוא מתוק שהוא מר, ובמה שהוא מר שהוא מתוק. סאמטיימס דעי טינק אוו, אר פיל, טינגס דעט אר סוויט עז ביטער, ענד ביטער טינגס דעט אר סוויט. דאס איז ממש א לשון הפסוק פון פון ישעיה וואס די רמב ם קוואוט אין אין משנה תורה, דא קוואוט ער נישט די פסוק, אבער אומרים לרע טוב ולמתוק מר ולמר מתוק. לאור חושך עקטשעלי איט סעיז, אקעי. נאט מתוק און מר. און און נישט נאר דעם, ויציירו הנאות בצורת בלתי נאות, דעי אימעדזשין צייר ציור איז אנאדער אימפארטענט ווארד דעט די רמב ם יוזעס, סאו ווי האוו טו אנדערסטענד עקזעקטלי וואט איט רעפערס טו אין די סאול, אבער ציור מיענס סאמטינג לייק דעי קאנסעפטשועלייז, זאגן א ווארט אויף ענגליש, דעי קאנסעפטשועלייז די נאות מיינט די ריכטיגע זאכן, נישט נאות בלשון נאה שיין, יו קוד סעי שיין איי מין דיס, באט איט מיענס די לך נאה להודות, ס'רעדט נישט ס'איז שיין צו דיך, ס'איז ריכטיג. ס'פאסט, דאס וואס פאסט, דאס וואס פאסט ריכטיג, בצורת הבלתי נאות, ס'הייסט, דאס וואס ער מיינט, ער מיינט אז זאכן וואס פאסן נישט פאסן יא, און פארקערט. ולא עוד, און יעצט, נאו איז, סאו דיז טו טינגס אר לכאורה די סעים, מתוק מר, מר מתוק, און נאות און נאות בלתי נאות, אר לכאורה די סעים, איי דאנט טינק דער טאקע די סעים, באט לכאורה דער די סעים, אר דעי סים סימילער עט ליסט. די דריטע זאך איז א גרעסערע פראבלעם, איי מעיד נאמבערס העיר סאו ווי קוד פאלאו קליערלי, נאך א גרעסערע פראבלעם, אר איטס ברינגינג אוט ווי שארף די פראבלעם איז, ותחזק תאוותם, זיי פאלט א גרויסע תאווה, ותגדל הנאתם, זיי האבן א מורא'דיגע הנאה, בדברים שאין הנאה בהם כלל לבריאים, ס'קען זיין איינער וואס איז אזוי קראנק, חוץ פון דעם וואס ער איז צומישט, צוקער איז אים ביטער און זאלץ איז אים זיס אר וואטעווער, חוץ פון דעם. אר לייק א חולה הנפש, ער האט ליב צו עסן, ער מיינט אז עפעס איז נישט גוט איז גוט, ער האט עפעס א מורא'דיגע תשוקה, א מורא'דיגע תאווה פאר זאכן, דברים שאין בהם הנאה בהם כלל לבריאים. ס'פאלט אים איין א, דיס איז קאלד א קרעיווינג, רייט? איטס לייק א קרעיווינג, א לעוועל אוו לייק איי ניד דיס טינג נאו, ענד ס'איז נישט קיין זאך וואס קיין איין נארמאלע מענטש האט ליב בכלל, נישט נאר האט נישט ליב, אלא אפשר שיהיה בהם צער, א נארמאלע מענטש ער העיט איט, הי דאזענט לייק איט. און ער געבט דוגמאות, הי גיווס א באנטש אוו דוגמאות, כאכילת הטיט והפחם והעפר, סאמטיימס דיס איז עקטשעלי א מחלה דעט העפענס, דער איז א אינטערעסטינג קוועשאן העיר וויטש ווי מייט האוו עסקד אלרעדי, וויטש איז דעט דיס סאונדס לייק סאם ספעסיפיק מחלה, די רמב ם איז מעיקינג דיס די דעפענישאן אוו א מחלה, מ'דארף כאפן וואס ער זאגט, אבער עס איז דא אז דא אזא מחלה וואס ס'הייסט, wow איי פארגאט וואט איטס קאלד, איי לוקט איט אפ אין גוגל, שוין גערעדט וועגן דעם אמאל? אז מענטשן כאפט א תאווה ער וויל עסן זאמד. יא, ס'איז נאך דא אלץ, אלץ היינט, און די דאקטוירים זאגן אז ס'קומט ווייל היז מיסינג אייראן יוזשעלי, און די אייראן איז א מינעראל, אונז עסן אלע זאמד רייט? זאלץ איז א זאמד, ס'דא א געוויסע אמאונט פון זאמד וואס א מענטש דארף האבן אין זיין גוף, מינעראלס אר סענד אויף ענגליש, אקעי, ראקס, סעים טינג, דזשאסט א פענסי ווארד. נישט מענטל, ניין! פיזיקל סיקנעס, איף יור באדי איז מיסינג א סערטען טינג, אר סאמטיימס איטס א סיקנעס, מ'רעדט דא נישט מענטל סיקנעסעס, מענטל סיקנעס גייט זיין די נמשל, רייט? מ'רעדט דא פון באדעלי סיקנעסעס, א מענטש איז האט א מחלה, און הי העז וויערד אפעטייט, ער וויל עסן זאמד און דברים עפיצים מאוד וחמוצים מאוד, טינגס דעט אר ווערי שארפ אר ווערי ביטער אר סאמטינג לייק דעט, איי דאנט נאו וואט עפיץ מיענס עקזעקטלי, וואס מיינט עפיץ אויף עברית? דאס איז אויף עברית? איך פארשטיי נישט וואס ס'מיינט. א פוץ? א פוץ? כ'ווייס נישט. עפעס זייער שארף אדער זייער עפעס עפעס א פיקל וואס איז צו פיקלט איך ווייס נישט עפעס נישט גוט. וכיוצא באלה מן המזונות אשר לא יס יא אקעי דאס איז דא מענטשן וואס האבן עס דווקא ליב קענסט נישט כ'ווייס נישט עפעס א זאך וואס קיין איין נארמאלע מענטש עסט נישט אקעי ער עסט א גאנצע טאץ הייסע פעפער נאר יענץ דאס איך מיין קיין איין נארמאלע מענטש עסט דאס נישט רייט נישט לא יתאוונום הבריאים לא אלא ימאסו נישט האבן עס ליב זיי האבן עס פיינט און די מענטש ס'איז ממש דזשאסט לייק ווי אנדערסטענד רייט ביי אונז מאכט עס לכאורה סענס מעיבי וויל פיינד דעט דעטס די מחלה רייט א מענטש האט א תאווה פאר א אישה און ס'קאכט גייט לויפן א גאנצע נאכט און עס טוהן אזוי ווי רבי עמרם חסידא דיס פערסאן העז די סעים טינג פאר עסן א גרויסע שטיקל בלאטע. דאזענט מעיק סענס, ער איז צודרייט רייט? ער איז א משוגענער אזוי, ער טאנצט ער עסט ער עסט נקבות און ער טאנצט מיט חזירים, דאך נישט קיין נארמאלער מענטש, רייט? ס'איז א מחלה. רייט? אזוי זאגט דער רמב ם עס מאכט זיך א מחלה. אקעי? נאו יו שוד רימעמבער דעט דערס א ווערי בעיסיק קוועשאן דעט איי עסקד דיס קוועשאן אלרעדי וואנס. זיך דערמאנען אז דאס איז פאני. לאמיר זאגן ס'דא אזא מחלה, יצחק האט געטראפן אין גוגל אז ס'דא אזא מחלה, וואט דו יו וואנט פרום מי? ס'דא אסאך מחלות, האסט געטראפן א משל, ס'דא עפעס א מאדנע מחלה, דו גייסט מאכן דעם א נמשל? איי דאנט טינק דעטס וואטס גאוינג אן, איי טינק דעט וואט היז טרייאינג טו סעי איז דיס איז די דעפענישן אוו א מחלה, מעיבי איווען ביי די מחלת הגוף, באט פאר שור ביי די מחלת הנפש, דיס איז די דעפענישן. און איך פיר אויס נאר זיין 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 אויספיר. כן, חולי הנפשות, פונקט אזוי. חולי הנפשות, וואס מיינט חולי הנפשות? רצוני לומר. הרעים בעלי חסרונות, ווייל ער איז נישט קראנק, קראנק בנפש מיינט דזשאסט שלעכט, האט א שלעכטע נפש, האט חסרונות, האט עפעס פאר מעלות, וואט ווי קאלינג מעלות, פחיתות, חסרונות. די זעלבע זאך, זיי האבן די זעלבע דריי פראבלעמס, ידמה להם במה שהן רעות שהן טובות ובמה שהן טובות שהן רעות, סאו דערס באוט פראבלעמס. און מיינט, אזוי ווי די זיין משל, ער האט נישט געזאגט דאס ביי די משל פון די קראנקע מענטש, אז די קראנקע מענטש האט נישט ליב א שטיקל טשיקן, א שטיקל סטעיק, וואס א נארמאלע געזונטע מענטש האט ליב. עקלט אים, אבער די צעדרייטע זאך, די שטיקל בלאטע, דאס פאלט אים איין, פאלט אים איין אז די גוטע זאך איז שלעכט און שלעכטע זאך איז גוט. ענד דען הי גאוס ענד מעיקס די אנאלעדזשי אוו די סעקאנד אימפארטענט טינג, מעיבי איי שוד טעיק די נאמבערס דיפרענטלי עז יו סי נאו, ענד די צווייטע זאך איז, נאט שור האו טו עקזעקטלי מעיק איט, באט טראכטן שפעטער, והרע, די שלעכט, יתאוה תמיד להפלגות, ער וויל אלעמאל אסאך. הפלגות, דיס איז אוו קאורס בעיסד אן די איידיע אוו די דרך הממוצע, אז די מיטן איז די ריכטיגע, אבער די רע, ער וויל אלעמאל מער, וואס באמת רעות, וידמה בגלל חולי נפשו שהן טובות. איי קען אינטערפרעט דיס ווערי סימפלי אלרעדי, דארפסט געדענקן אז ער זאגט לכאורה א פאני זאך, רייט? אז מ'זאגט אז שלעכטע זאכן זענען גוט, דאס לכאורה יעדער בעל מוסר איז מסכים. מענטשן האבן ליב צו פרעסן, דערווייל איז עס שלעכט, אדער נישט גוט עטליסט. מענטשן האבן ליב צו טון עבירות, זענען קראנק, זיי זאלן ליב האבן צו טון מצוות. אקעי דעטס סאמטינג דעט יו קען אגרי, באט ווער איז דער מענטש וואס ער מיינט אז עבירות זענען מצוות, ער מיינט אז אז רעות שהן טובות, רייט? זאגט דער רמב"ם איך ווייס ווער ס'איז, דו ווייסט ווער? וואט הי'ז טינקינג אוו היער איז וואט הי'ז טאלקינג אבאוט אין די נעקסט פרק, פרושים. מענטשן וואס גייען אין די מדבר און טוען זיך אן טלית קטן'ס פון וואטעווער, נישט קיין געשמאקע בגדים, און זיי וואוינען נישט מיט קיין ווייבער, אזעלכע איסיים, דעי אר קראנק! פארוואס זענען זיי קראנק? וואט דאס איט מין זענען קראנק? דעי לייק די ראנג טינגס. איי ער מיינט אז ס'איז גוט, זייער גוט, איך מיין אויך א געוויסע אמאונט פון זאמד איז אפשר גוט, אבער ער מיינט צופיל זאמד. סאו דאס רעות טוב רעות שהן טובות מיינט דאס. יו סי דעט פיפל טינק אן בעד טינגס דעט אר גוד. דעטס דעטס וואט די רמב"ם איז טאלקינג אבאוט. אקעי, עד כאן איז וואס די רמב"ם'ס דעפינישן פון אה, סאו איך טענה אז דאס איז דעפינישן. סאו לאמיר עס פארשטיין פארוואס טענה איך דאס איז דעפינישן, ווייל דאס וויל איך וויל איך מסביר זיין. יו העוו טו אנדערסטענד א ווערי בעיסיק טינג. וואט דאס איט מין? סאו ווער גאנא, איים גאנא קלאוז מיי טינג, איים גאנא טריי טו טאלק אבאוט וואט וואט דיס מייט מין. וואס מיינט בכלל אז אונז זאגן אז מענטשן, אונז האבן פריער געזאגט און יעצט גייען אונז רעדן צו צוויי סארט לעוועלס מענטשן ווייסן, סאם מענטשן ווייסן אז זיי זענען קראנק, סאם מענטשן ווייסן נישט אז זיי זענען קראנק. וואס מיינט בכלל אז א מענטש ווייסט אז ער איז קראנק? סיעמס טו בי פערעדאקסיקל. בחולי הנפש, רייט? פארוואס? העסט איך ווייס וואס הייסט וואס מיינט. ער ווייסט ער האט אדיקשאן, ער ווייסט ער האט חולי. רייט רייט רייט, וויל געט טו דעט. וואס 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 מיינט וויאזוי קען זיין סאו וואס וואס מיינט א נפש וואס וואס רעדן הו מעיד אפ סאטש א טינג אז א נפש פרעג איך וואט אר ווי איווען טאלקינג אבאוט דיס נפש פערסאן הו עווער מעט הים. יא יא און די תירוץ איז, איך לאמיר זיך דערמאנען די תירוץ, וואס איז די נפש וואס אונז רעדן וועגן יעצט? פארוואס זאגן אונז אז ס'דא אזא נפש? וואס מען שפירט אז מען לעבט. דעטס די דעפינישן אין דזשענעראל אוו די ווארד נפש, אבער יעצט ווען אונז רעדן פון די נפש וואס וויל טון גוטע זאכן אדער שלעכטע זאכן, פון וועלכע אספעקט, וועלכע חלק הנפש רעדן אונז, רייט? דעטס ריעלי אימפארטענט. וועלכע חלק הנפש רעדן אונז? וועלכע סארט? המסורר, רייט? חלק המסורר. וואט דאס חלק המסורר מין? ווי מעיד אפ דעט סאטש א פארט, ווי דידנט ריעלי עווער עקספלעין מעיבי וואט איט ריעלי מינס, רייט? אפשר האבן עס געזאגט אבער יעצט. ווער האט אויסגעטראכט אז ס'דא א נפש המסורר אדער א חלק הנפש המסורר? וואט איז איט? וואט איז דעט אלל אבאוט? כ'זעה מענטשן טוהן זאכן אקעי זיי לעבן. אקעי וואט דאס פילינגס מין? וואס מיינט פילינגס? טעל זאג מיך א דעפינישן פאר פילינגס, איך ווייס נישט וואס מיינט פילינגס, איך בין קום פון אוטער ספעיס, זאג מיר וואס איז פילינגס? א נטייה פון די פון די מענטש אויף א סערטען א סערטען זאך. דעט מיענס וואט וואט איז היז ריעקשאן. וועיט, האו דו יו נאו דעט דערס סאטש א טינג אז פילינגס? נערוו ענדינגס איז די גרעמער ווארד טו דיסקרייב. דאס איז וואס ס'טראגט, דאס איז וואס, דאס איז יא, דאס איז וואס די. סענסעס, ניין? די אינסייד פילינגס קען מען קען מען זעהן אן א הארט רעיט מאניטער. מ'קען נישט זעהן פילינגס, מ'קען זעהן א זאך וואס קארעלעיט מיט פילינגס, מ'קען נישט זעהן פילינגס. ס'קען זיין אז כדי צו האבן פילינגס דארף מען דארף מען האבן יענע זאך, אבער מ'קען נישט זעהן די פילינגס, פונקט אזוי ווי מ'קען נישט זעהן די קאלער, די סקווערנעס פון עניטינג, רייט? דאס קען מען נאר טראכטן, אדער אפשר עקספיריענסן, האועווער יו וואנט טו סעי, סאבדזשעקטיוולי, מ'קען עס נישט זעהן, רייט? כ'זאג נישט אז מ'דארף נישט האבן נערווס און דאס, דאס איז נאך א שמועס, באט דעטס די האו, איטס נאט די וואט, רייט? סאו לאמיר, אגעין, לעטס טינק, ווי סטארטעד אףף וויט סאמטינג קאלד א קראנקע מענטש. א קראנקע מענטש איז א מענטש וואס ער טוט כסדר די ראנג זאך. הו טאלד אס וואט די ראנג זאך איז? ליוו דעט אסייד. ס'דא ס'דא זאכן וואס זענען ראנג, למשל, צו גנב'נען איז ראנג, און אויך נישט צו האבן בכלל געלט איז ראנג. די זענען קיצוניות, לאמיר זאגן זאכן פון די ענין האבן געלט. האבן צו ווייניג געלט איז ראנג, צו פיל געלט אדער קעירן צופיל וועגן געלט איז ראנג, צו ווייניג איז אויך ראנג, עפעס אזוי. דאס, אונז ווייסן די מענטש, ס'דא מענטשן וואס כסדר טוען זיי דאס. ער טוט עס איינמאל, וואלט קענען זאגן ער האט מחליט געווען צו טון איינמאל, רייט? סאו יו נאטיס דעט איט סעד תמיד, איטס ווערי אימפארטענט ווארד. סאמאן דאז סאמטינג וואנס, ווי דאנט ניד א נפש פאר דעט. ער האט עס געטון, איך ווייס נישט. מחליט געווען צו טון, וואטעווער. כסדר, רייט? ער טוט כסדר. אין אנדערע ווערטער, דער'ס סאמטינג ביסיידס פאר דזשאסט די עקשאן, וואט איז די טינג דעט נאט דעט סיעמס טו קאוז די עקשאן, באט וואט איז דעט טינג? וויר גיווינג איט א ווארד נפש, באט וואט אר ווי נעימינג? וואס איז די זאך וואס איך רעד וועגן דא? איך זאג אזוי, איך. איי דאנט נאו וואט, איי דאנט נאו, איי נעווער סאו א פילינג, אזויווי ער זאגט, אפשר האט מען געזען אז די הארט מיינער, באט האט נישט געזען קיין פילינג, מ'האט נאר געזען א ליין גייט ארויף און אראפ. ס'איז דא א זאך, ס'איז דא מענטשן, לאמיר טראכטן פון אנדערע מענטשן, באלד מ'טראכט פון זיך אליינס, לאמיר טראכטן פון אנדערע מענטשן, יא יא, אבער זייער גוט, באט וויי דו ווי נאו, טינק דעט ווי האוו מחשבות, ביקאוז אוו א ריזען, רייט? ס'נישט סתם אזוי מ'קומט מיט אזא ווארט. איך זע אנדערע מענטשן, איך לאמיר טראכטן פון אנדערע מענטשן, פון זיך אליינס איז א ליטל מאר קאמפליקעיטעד, איך טראכט אנדערע מענטשן, אקעי, איך זע אז יעדן טאג. יא, לאמיר גיין מיט די משל פון די חולי הגוף, רייט? הו טאלד אס סאטש טינג עז א חולי, רייט? אגעין, ס'דא מענטשן וואס טוען, ס'דא מענטשן וואס עסן קוגל, ס'דא מענטשן וואס עסן זאמד, אקעי, כ'ווייס נישט. מעיבי הי טשאוז טו איט זאמד, אקעי דעטס א קוועשן אוו וואט איז הארדעסט. אפשר, איך ווייס נישט, ער עסט היינט זאמד, איך ווייס נישט. ווי, וועיר דיד ווי געט דיס ווארד מחלה? יו ריעלייז דעט וואט איים אסקינג? וועיר דיד ווי געט דיס ווארד מחלה פראם? א מחלה איז עפעס א זאך, עפעס א מציאות, עפעס א זאך, עטליסט סאם קיינד אוו קעט ווארד דעטס טעלינג אס סאמטינג מאר. אז ס'איז בכלל נישט קיין פראבלעם אז ער זאל. כ'האב געזאגט אז ס'איז א פראבלעם, דעטס א קוועשן אוו איף איז איט גוד, ווי ארעדי וויר נאט טאלקינג אבאוט דעט טודעי, וויר אסומינג דעט איטס בעד טו איט סאו זאמד, פארוואס? ווייל פארוואס רופט מען, אבער ווי איז וואס איז די מחלה העלפינג מי מאר דען דזשאסט סעיאינג ער עסט זאמד? מ'דארף אויסהיילן. אקעי ענד? זאל ער נישט עסן זאמד. עס קומט דאך דא א מענטש וואס עסט זאמד, האט ליב צו עסן זאמד, האט נישט ליב צו עסן קוגל. אקעי דעטס, נישט האט נישט, וועיט, יו נאטיס דעט איי אלרעדי רואינד יו. ס'דא א מענטש וואס. דארף מען אים אויסהיילן. זאל ער נישט עסן, יא יא, באט יור, יו עדעד א ווארד, יו נאטיס דעט יור עדינג א ווארד העיר? ער עסט זאמד, ער עסט קוגל. אקעי, ס'איז נישט גוט צו עסן זאמד, ס'איז גוט צו עסן קוגל. זייער גוט. הער אויף צו עסן זאמד, הייב אן צו עסן קוגל. פערפעקט. ס'גייט, נאו פראבלעם. וואט אר יו עדינג אין אנדערסטענדינג? וואט קיינד אוו ריעליטי? וואט אר ווי טאלקינג אבאוט ווען יו סעי ער עסט זאמד? יעצט לייג איך סטעפ טו, ער האט א מחלת אכילת זאמד, אדער ער האט עפעס א אנדערע מחלה וויטש קאוזד דיס, וואטעווער. ער האט עפעס א זאך ביסיידס פאר עסן זאמד וואס הייסט א מחלה, רייט? יו נאטיס דעט איי עדעד סאמטינג העיר? עפעס האב איך גע'עדט. א מחלה איז נישט נאך א ווארט פאר עסן זאמד, רייט? עפעס געט עס צו, רייט? וואס געט עס צו? וואי דיד ווי דיסייד דעט הי העז א מחלה? לייק איי טאלד יו, איף סאמאן וואנס איטס סענד, ווי דאנט סי הי העז א מחלה אוו איטינג סענד, אפשר האט ער געהאט א קאמפעטישן הו קען איט די קרעיזיעסט טינג, און ער איז געווען אויף די אויף די פרענקס איז אויך צופיל יא, און ער האט ער עסט זאמד, ער האט געוואנען די קאמפעטישן ווייל ער האט געגעסן יא, ער האט געגעסן פרענקס פון זאמד, עס איז גרינגער סאו האט ער געוואנען די קאמפעטישן, אקעי, סאו דאס איז נישט קיין חולה רייט? אנדערע סארט חולה באט נישט וואס אונז רעדן רייט? באט איף הי סינס הי דאז איט מאר דען וואנס, הי קיפס אן דואינג איט, ווי נאטיס סאמטינג איז גאוינג, דערס סאמטינג דעט ווער נאטיסינג, וואט איז איט ווער, וואט איז איט דעט ווער נאטיסינג דעט ווי גיוו א נעים מחלה, רייט? מחלה איז נישט א ווארט לויט ווי די רמב"ם טראכט. איז אוט אוו די ארדינערי. דעטס דעטס הו טאלד אס דערס סאמטינג ראנג, איי דידנט, איים נאט סעינג, ווער אסומינג דעט דערס סאמטינג ראנג, ווי אלרעדי נאו דעט איטס ראנג טו איט סענד, האו דו ווי נאו? וויל פיינד אוט לעיטער, ווער נאט דזשאסט טאלקינג אבאוט דעט, ווער טרייאינג טו טאלק וואט איט מיענס דעט איי עד דיס ווארד מחלה טו דיס. רייט? איינער פרעגט דיך ער עסט זאמד, אקעי ער עסט זאמד. קאוז איט שאוס דעט היז באדי איז קרעיווינג סאמטינג אוט אוו דעט מינס דעט סאמטינג איז ראנג. אה, איין מינוט, סאו ענק לייגן עס זייער גוט, סאו מ'הייבן אן צו כאפן עפעס. דעטס וואט די רמב"ם סעיז, איים נאט איין מינוט, אה, זאגסט נאך, וואטס די פוינט פון נאכזאגן, אונז דארפן עס אליינס טון. זאגסט אנדערש? דו האלטסט אנדערש? זאג דו וואס דו האלטסט. אה, באט אונז זענען דא. ניין, עגריען, עגריען איז זייער גוט, איי איי איי, עגריען איז זייער גוט, אבער די מצוה, די מצוה איז אליינס צו איבערטראכטן, רייט? כ'האב עס איבערגעטראכט. לעטס טריי, לעט מי טריי, לעט מי סי איף איי קען דו איט. אז איך זעה א מענטש עסט איינמאל זאמד, ס'איז ראנג צו עסן זאמד. איך קען דיר געבן א משל? יא, שור. איי וואנס ווענט טו א ספא טו געט א מאסאזש, סאו דעי גיוו יו פאר אראומא טעראפי דעי העוו א האול באנטש אוו דיפרענט סענטס, סאם סינעמאן, סאם נעטשרעל, דזשינדזשער, וואטעווער. ענד דעי טעל יו סמעל דיס ענד דיס וויטש וואן יו לייק, סאו דעי טעל די טעראפיסט טעלס יו דעט די וואן דעט יו טשוז איז די וואן דעט יור באדי פילס דעט איט נידס ענד דעטס וואי יו לייק איט, סאו איים סעיאינג איף יור גאוינג דעיר ענד יור איטינג סאלט דעט מינס דעט יור באדי פילס דעט איט נידס סענד אר וואטעווער, קוועשאן איז וואי דאז וואי דו יו פיל דעט יו ניד סענד, סאמטינג איז ראנג וויט יו, נארמאל פיפל דו נאט. לוק, דו נאט העוו א מחסור אוו סענד אין דעם. איך וויל זיין, איך וויל זיין אביסל מער קלאר, לאמיך זען אויב איך פארשטיי. יואלי, איטס א גוד משל? איך וויל זיין אביסל מער קלאר ווייל איך וויל זען צו איך פארשטיי קלאר וואס עס רעדט וועגן. ס'איז דא איינער וואס עסט זאמד, ער עסט איינמאל זאמד האסטו א קשיא אויף אים? איך האב א קשיא אויף אים, ער האט געטון עפעס ראנג, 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 אבער אונז האבן נישט קיין גענוג א קשיא וואס אויף דעם זאל מען דארפן זאגן א תירוץ יש לו מחלה. ביסט מסכים? געווענליך, אפשר איז דא זאכן וואס, אפשר איז דא זאכן וואס איינמאל איז גענוג צו זאגן אז א מחלה, באט עסן זאמד? איז געווען קיוריעס און געוואלט עסן זאמד, אקעי דעטס אלרעדי א תירוץ אן די קשיא, באט איט סיעמס לייק ווי דאנט איווען ניד טו עסק די קשיא, די פאקט אז ער עסט זאמד דעטס וואט איים טרייענג טו געט עט, די דיפרענס ביטווין וואנס ענד טווייס איז נאט ריעלי ביטווין וואנס ענד טווייס איטס דזשאסט ווער ווי סי די טינג, רייט? די פאקט, די עצם עקשאן אז איינער עסט זאמד איז נאט לכאורה ניד א הסבר, ער עסט זאמד. ס'איז דא עפעס אנדערש וואס איז די הסבר פאר דעם, וויטש איז וואט ווי קאל די מחלה, די קאוז אוו דעט. רייט? ווי דזשאסט לוק עט די עקשאנס, יו קען סעי אקעי, און סאמאן קען סעי, סאמאן קוד סעי דעט וואט ווי קאל א מחלה איז דזשאסט א נעים פאר דעט עקשאן. באט דען איט דאזענט עקספלעין עניטינג, רייט? דאס מאכט קריאת שם, אקעי, זה הקטן גדול יהיה, זאל הייסן אזוי, וואס איז א חילוק? וויר טרייענג טו סעי דעט וויר סעיאינג סאמטינג, סאו וואט איים טרייענג טו געט עט איז, איט סיעמס לייק וויר טרייענג טו עקספלעין, ווי האוו א קוועשאן, פארוואס עסט ער זאמד? און נישט נאר דעם, מ'וויל וויסן פארוואס, און מעיבי נאו איים טינקינג איף איטס לייק וואנס איטס אלרעדי א קשיא, ענד וויי איז איט טווייס א ביגער קשיא? קאז איטס נאט סאמטינג דעט דזשאסט העפענד מעיבי. נישט ער האט מחליט, מ'קען נישט זאגן אז איך טראכט, מ'קען נישט זאגן אז ער האט מחליט געווען צו עסן זאמד, ס'איז נישט פשט ער האט מחליט געווען, ער האט מחליט געווען, מחליט געווען צו עסן זאמד, נאו ווי קען עסק הים וויי, באט דעטס וואט ווי אלרעדי נאו, ער עסט זאמד ווייל ער האט מחליט געווען צו עסן זאמד. באט ער האט נישט מחליט געווען צו עסן זאמד. דעטס נאט וואטס גאוינג אן, ער עסט כסדר זאמד, נישט פשט ער האט היינט געטון א פעולה, א בחירה צו עסן זאמד. ער איז א זאמד עסער, סאמטינג טשעינדזש, יו סי? די דיפרענס ביטווין ער עסט, ניין ניין זייער גוט, די דיפרענס ביטווין ער עסט זאמד און ער איז א זאמד עסער, איז די דיפרענס ביטווין סעיאינג הי איז א עושה מעשים רעים, און סעיאינג הי איז א נפש חולה. א רשע איינער געטון א עבירה. עקזעקטלי, אקעי, ווי קען טינק אבאוט רשע מינס די סעים טינג באט יא. איטס א שם, דעטס די ווארד נפש, פיפל געט קאנפיוזד, פיפל לייק, איז דער א נפש, איז דער דיס פארט אוו די נפש, איך ווייס נישט, ס'איז סך הכל די זאך וואס אונז זאגן דער זאמד עסער פארט, רייט? די פעולה, די האנט, די מויל וואס עסט זאמד איז נישט קיין זאמד עסער, ער האט געגעסן, ער האט געטון די פעולה. דעטס לייק די חלק וואט די רמב"ם וואלט קאלד די חלק המרגיש, די חלק הפעולה. א ליטל מאר קאמפליקעיטעד, ווי לערנט איט אין פרק ב'. אבער דאס אז ער איז א זאמד עסער, דאס איז די ביגער קשיא אן אים. דאס איז א האול דיפרענט קיינד אוו טינג, ער איז א זאמד עסער. ביאינג א זאמד עסער איז סאמטינג ראנג. דיפרענט, איטס א דיפרענט טינג דעטס ראנג דען די עסן זאמד. עסן זאמד איז אוו קאורס די פעולה דעטס ראנג. אבער איך זאג דיך אז דו האסט א מחלה, דו האסט א זאמד עסינג מחלה. דעטס אלל די ווארד מחלה מיענס, אר מחלת הנפש. ער האט א זאמד עסינג מחלה. יעצט פון וואס באשטייט די, אקעי, באט ווי סטיל דידנט ריעלי סעי מאטש. פון וואס באשטייט די זאמד עסינג מחלה? נישט ער האט מחליט געווען אסאך מאל צו עסן זאמד קאז דען איט וואלט בי א מחלה, ער האט מחליט געווען, מעיבי היז ראנג, באט ער האט מחליט געווען. סיעמס לייק סאמטינג עלס, ער האט א מחלה. סאו וואס מיינט עס אז ער האט א מחלה? וואס מיינט עס צו זיין א זאמד עסער? דעטס דזשאסט א ווארד. וואט דאס דעט מין? איי דאנט נאו וואט יור טרייענג טו געט עט, סאו איי דאנט נאו וואט טו ענסער, נו. איי האוו טו געט טו א קשיא דעטס גאנא בי די ענסער, אדערווייז איים דזשאסט. אז איך זעה א מענטש, איים נאט גאנא גיוו, מיין משל איז נאט גאנא העלפ עניוועי, וועל גאו סטעי ביי די נמשל. איי טינק דעט וואט ווי וואט ווער גאנא געט טו העיר איז סאמטינג לייק וואט איז די מינינג אוו סאמאן ביאינג אזא זאכער טוער, א זאמד עסער. וואס ס'מיינט פאר אלעס, זיכער אין די וועג וואס אונז, ווען איי סעי דיס מינס איים סקיפינג אווער א באנטש אוו טינגס, די וועג וואס אונז טראכטן דא וואס ס'מיינט איז, אז ס'דאכט זיך אים אז ס'איז גוט צו עסן זאמד. דעטס וואט לייקינג מיענס, רייט? הי לייקס טו איט סענד, רייט? איטס נאט סעינג הי דיסיידעד טו איט סענד, הי לייקס טו איט סענד. לייקינג טו איט סענד ענד בינג א סענד איטער איז די זעלבע זאך. שטימט דאס? ס'מאכט סענס? שטימט? סאונדס קארעקט? די דיפרענס ביטווין איינער וואס עסט זאמד און א זאמד עסער איז איינער וואס עסט זאמד קען זיין ער האט עס נישט ליב. אן אנדערע וואס מיינט נישט ליב האבן? ער מיינט נישט אז ס'איז גוט. דערס א לאט אוו מינינגס אוו די ווארד מיינינג אז ס'איז גוט. וויל געט טו. אבער ער מיינט נישט אז ס'איז גוט, ער האט עס נישט ליב. מה שאין כן א זאמד עסער איז איינער וואס האט ליב צו עסן, ביסט מסכים? אזוי ווי די חילוק פון א עניטינג ווען ווי סעי ער איז א לערנער אדער ער האט געלערנט, רייט? איינער וואס ער לערנט איין מאל לערנט, אדער ער לערנט אסאך איין מאל ער לערנט. פאר איינער וואס ער איז א לערנער אין די סענס איז, וואס הייסט ער איז א לערנער? ער האט עס ליב, רייט? איטס היז גוד, איטס סאמטינג דעט איז גוד פאר הים, אדער עטליעסט ער רעדט זיך איין אז ס'איז גוט פאר אים, ער קען זיין ראנג, ער פילט אז ס'איז גוט, דאס מיינט, ביי די וועי, דיס איז וואט פילינגס מין אין דיס קאנטעקסט. וואס הייסט פילינגס? וואס הייסט איך האב עס, איך ענדזשוי עס, וואס הייסט איך ענדזשוי עס? ס'איז גוט, ס'פילט גוט צו מיך, רייט? איטס סאמטינג דעט איי טינק איז גוד, רייט? סאו, איך בין א זאמד עסער, איך מיין אז עסן זאמד איז גוט. נאו, טורנס אוט דעט עסן זאמד איז נישט גוט, רייט? זייער גוט, גוט מארגן. סאו דו ביסט א מענטש וואס האט א חולה, דיס איז עקזעקטלי אלל דעט חולי נפש קען עווער מין, איז אז דו מיינסט אז גוטע זאכן זענען שלעכט אדער שלעכטע זאכן זענען גוט אדער ביידע צוזאמען. ביקאוז דו האסט ליב זאכן וואס זענען ניט, וואס יא יא ער זאגט עס קלאר, ער זאגט עס נישט אזוי, ער זאגט וואס ער זאגט נישט קלאר איז אז דאס איז די דעפינישן פון חולי הנפש, ער זאגט עס כאילו עס איז א דוגמא, איך טענה אז דאס איז די דעפינישן פון חולי הנפש, דאס זאגט ער נישט קלאר, אבער עס איז לכאורה אמת וואס איך זאג אין עני קעיס, אבער ער זאגט עס נישט קלאר. אויב ער זאגט עס קלאר איז ווייל איך האב גערעדט געוועזן קלאר זייער גוט. איים עקספלעינינג, איים דזשאסט טרייאינג טו געט עט די דיפרענס היז סעיאינג ער עסט ער טוט שלעכטע זאכן און ער איז א שלעכטער. דו כאפסט? אלע מחנכים זאגן, זאג נישט פאר די קינדער אז ער איז א שלעכטער נאר ער טוט שלעכטע זאכן. דיס רמב"ם איז די פרעסייס אפעזיט אוו דעט. ווען איינער טוט כסדר שלעכטע זאכן איז ער א שלעכטער. עס מיינט נישט ער האט נישט קיין האפענונג, אוודאי. יעצט, יו סי, יו סי, וואט וואוד די רמב"ם סעי אבאוט דעט, אבאוט דעט קיינד אוו לייק סייקאלעדזשי דעט ווי העוו דעיס, יור נאט בעד, יור דזשאסט דואינג בעד טינגס, הי וואוד סעי דעטס קיוט, באט דעטס לייק טעלינג סאמאן דעט העז די מחלה אוו איטינג סענד, יור נאט א סענד איטער, יו דזשאסט לייק איטינג סענד. האלא, איך דארף דיך, דו זאגסט איך וויל דיך, איך וויל דיך סטאפן צו עסן זאמד, דאס איז דאך די ענד גאול. און איך גיי נישט סטאפן ביי פרעטענדען אז ס'נישט דא א מחלה, ס'איז דא א מחלה, די מחלה איז אז איך האב ליב צו עסן זאמד. לעטס פיינד אוט וואט איז גאוינג אן וויט דיס ליבינג צו עסן זאמד, לעטס טריי טו טשעינדזש דעט, אינסטעד אוו טרייאינג טו טשעינדזש וואט איים דואינג, וויטש איז פראבעבלי נאט גאוינג טו ווארק, מעיבי דעיס איווען א ריזען וויי איי לייק איט, מעיבי איטס קאנעקטעד וויט א האול באנטש אוו, אזוי ווי מ'זאגט ביי די משל, ס'האט עפעס א מחסור אין אנדערע זאכן, מעיבי דעיס א ריזען וויי איים העווינג דיס מיסטעיק. קענסט דאך נישט, די זעלבע זאך אז איינער זאגט א מענטש אז דו האסט שלעכטע מידות, איטס דיפרענט דען סעינג אז זיי טוהן א שלעכטע זאך, פארוואס? דערס א האופ אין דיס, נאט דזשאסט קאז איים כאילו מעיקינג איט אגעינסט די פיפל דעט סעי דעט יור נאט בעד, באט ריעלי דיס איז וואט גיווס יו האופ טו ביקאם די קיינד אוו פערסאן דעט דאז לייק דואינג די רייט טינג, רייט? איך זאג דו האסט א מחלה, די מחלה הייסט ליב האבן די ראנג זאכן. אזוי ווי א קראנקע מענטש האט ליב די זאמד, דו האסט ליב עסן, דו האסט נישט ליב תורה, אדער דו האסט ליב צופיל תורה און נישט גענוג עסן, וויטשעווער וועי, דאזענט מעטער, דו האסט ליב די ראנג זאכן און דאס מיינט אז דיין, דאס וואס מיינט מחלת דיין נפש, דו ביסט א תורה ליב, א פרעסן ליבהאבער און נישט א שכל ליבהאבער, דעטס סיק. וואט שוד יו דו נאו? יו שוד דזשאסט דו מאר, מאר לערנינג ענד מאר ענד לעס פרעסינג. יו שוד עיים עט ביקאמינג די קיינד אוו פערסאן דעט פרעסס לעס ענד איטס ענד לערנס מאר, רייט? אדער וואס עסט ריכטיג, וואטעווער, עווריטינג העז איטס אוין ווירטשו. און יעצט האסטו עפעס וואס צו ארבעטן אויף. ארבעט נישט, ער ארבעט נישט אויף זיין, אויף די סימפטאם כאילו, אויף די פעולה, ער ארבעט אויף די מחלה. רייט? היז טינקינג אבאוט די מחלה וויטש איז, ענד די מחלה איז פריסייסלי די לאוו פאר די ראנג טינג. נאו ווי קען געט א ליטל ביט מאר אינטו וואט דיס לאוו מיענס, קאוז לאוו קען האוו א לאט אוו לעוועלס, אינטעלעקטשועל לעוועלס, עמאושענעל לעוועלס, העביט לעוועלס, ענד סאו אן, באט אלל אוו דעם אין די מאוסט דזשענערעל סענס אר די סעים טינג. יו לאוו אין די סענס אז דו רופסט א נטיה, יעצט גיי איך זאגן א ווארט וואס מיינט די ווארט נטיה, נטיה. נטיה מיינס די ציט זיך צו דאס. ציען זיך קען זיין א פיזיקעל, גרעוויטי, ס'ציט אלעס ציט זיך צו די ערד, ר' נחמן זאגט אז ס'איז אזוי ווי א צדיק איז אזוי ווי גרעוויטי אלעס ציט זיך צו אים, יא, יו נאו דיס, עניוועי ס'ציט זיך, איטס לייק א פיזיקעל ציאונג זיך, רייט, איווען יומען ביאינגס האוו בייאלאדזשיקעל ציאונג זיך, רייט, ווען ווי טאלק אבאוט חולי הנפש, וויטש איז די חלק הזן ריעלי, רייט, באט ס'ציט, דער איז כח המושך וואס מ'האט גערעדט וועגן, רייט, ס'ציט זיך אים צו עסן, ציט זיך, אפעטייט דעט א פערסאן העז איז א פיזיקעל. בייאלאדזשיקל, דעט ווארד פיזיקל איז נאט גוד, בייאלאדזשיקל טינג רייט, ער וויל, קאוז איטס גוד פאר הים רייט, און א העלטי פערסאן אזוי ווי דו זאגסט פון דיין, טעארעטיקלי א העלטי פערסאן שוד וואנט, ענד איטס עקטשעלי טרו מאסט אוו די טיים, אוו קאורס יו קוד יו קוד ביקאם סיק איווען עט דעט לעוועל ענד לייק מעקדאנעלדס ענד נאט לייק א גוטע שטיקל קוגל וואס איז עקטשעלי געזונט, וואטעווער, איך ווייס נישט. אויב נישט קוגל איז קעיל סעלעד, איי דאנט נאו, וואטעווער איט איז דעטס געזונט, יא. דאס איז א געוויסע מחלה, איטס נאט אנלי א מחלה אוו די, מעיבי איטס אלרעדי א מחלת נפש אין די רמב"ם'ס דעפינישן, אבער אויב איינער איז, און סאם דיס פיפל דעט טענה דעט וויר אלל סיק ביקאוז וויר אינפלוענסד ביי די ביי די ראנג קיינד אוו פוד און דען יו געט יוזד טו איט און דען יו לייק איט, באט ריעלי נעטשרעלי א פערסאן שוד לייק די די גוף לייקס וואט איט נידס און נאוס כאילו נאו וואטעווער יו געט אינטו די קאמפליקעישן. דאס איז א געוויסע צי א געוויסע קיינד אוו לאוו, אין אדער ווארדס א געוויסע קיינד אוו טינק האלדינג דעט דיס איז גוד. מיין גוף האלט אז עסן איז גוט, אויב איך עס נישט גענוג איז ער הונגעריג, אין אנדערע ווערטער, ער האט א רצון, ער האט א פעין פון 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 עס נישט האבן און פלעזשער ווען ער האט עס יא, ער האט א רצון צו צו זיין גוט, צו זיין צו וואס איז גוט פאר אים, הי קוד בי סיק ענד לייק די ראנג טינגס ענד העיט די ראנג טינגס, זעלבע זאך. איך קען רעדן אימאושענלי, פיפל סאמטיימס סעי דעט איי דיניי אימאושענס, באט איך וויל מסביר זיין וואס א אימאושען איז נאר א קיינד אוו האלטן אז ס'איז גוט, פונקט אזוי ווי דיין באדי איז א קיינד פון שיטה, דו קענסט פרעגן צו די באדי האט דעת, ניין, ס'איז אין זיין לעוועל, כ'ווייס נישט. די זעלבע זאך אויב איך איך האב מורא'דיג ליב ווען מען חנפ'עט מיך, עט סאם עקסטענט דעטס בעד, רייט? וויי איז איט בעד? לעטס אסום דעט איטס בעד, רייט? דאס מאכט מיך פילן גוט. אין אנדערע ווערטער, דיין גוט פילער פון עמאושענעל סאושעל איז אףף, יו לייק כבוד א ליטעל טו מאטש, אביסל איז גוט, איך ווייס, יו לייק איט אין די ראנג וועי, עפעס איז. היערס די טינג, ווען עס קומט צו פיזיקעל קענסטו זעהן אז ס'איז נישט גוט פאר דיר, ביסט קראנק. קומט צו די זאכן, דו קענסט זאגן אז ס'איז נישט גוט פאר דיר. וועיט וועיט, אונז האבן נישט היינט, אונז האבן געזאגט אונז היינט רעדן נישט ווער זאגט אונז וואס איז גוט, דאס איז נישט אונזער שמועס, ווער נאט טאלקינג אבאוט דעט עט אלל. איך האב נישט געזאגט ווער זאגט אפשר איז גוט צו ליב האבן כבוד, איך האב נאר געזאגט עסומינג אז ס'איז נישט גוט, איז נישט גענוג צו זאגן אז איך טו עפעס, ס'איז דא עפעס א מחלה אין דעם וואס מיינט איך האב ליב, אין אנדערע ווערטער מיין ליב האבן איז צובראכן, איטס ראנג, רייט? איטס ראנג, איך מאך א טעות, אזוי ווי מיין גוף מאכט א טעות ווען ער האט ליב די ראנג עסן, א גוף קען מאכן א טעות, אין היז לעוועל בחינה איז מעקינג א טעות, זעלבע זאך מיינע פילינגס קענען מאכן א טעות, דו ווילסט וויסן צו ס'איז וויאזוי איך ווייס, דעטס נאט מיי דיסקאשען, איי דאנט העוו ען ענסער פאר דיס טודעי, איטס נאט ווער טאלקינג אבאוט דיס אין פרק ד' איף ווי געט טו איט, באט יעצט רעדן אונז. פון וואס, איך וויל נאר ווייז זיין וואס איז די זאך, און ווי אלל אסום דעט דערס סאם וואט אר גוד אר בעד, רייט? איך קען אסומען אז מען רעדט פון א זאך וואס מען מיינט אז ס'איז גוט אדער שלעכט. נאך א שאלה? ניין ניין קראנק, ניין ניין, דאס קען זיין, קודם כל איך ווייס נישט אבער דאס קען דאס קען זיין באט סיק ענד העלטי. איך האב נישט געזאגט ווער זאגט אז זייער גוט, זייער גוט, ווער זאגט אז ס'איז שלעכט? אונז זענען נישט יעצט געזאגט אז ס'איז שלעכט, איך האב נאר געזאגט דוגמאות. נאו נאו טו מאטש. אלע מענטשן האבן אלעס ליב. ניין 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 דאס איז נישט מסכים. אין אדער ווארדס, אקעי וויל געט וויל געט טו דיס. ס'איז א גוטע שאלה. איין מינוט איין מינוט אלע שאלות זענען גוט, וויל געט טו דיס. באט די פוינט רימעמבער דעט וואט דיסיידס וואטס גוד פאר א באדי איז נאט רוב. אויב רוב מענטשן וועלן זיין קראנק, וועט נאך אלץ זיין קראנק. באט איטס סאם ריעליטי. איף איט האו דו ווי נאו איז א סיריעס קוועשאן. אקעי וויר געטינג טו דעט קוועשאן. איך רעד נישט יעצט פון די קוועשאן בכלל. אונז האבן זיך אויסגעלערנט אין אונזער שיעור וויאזוי צו סטאפן וויאזוי צו רעדן וועגן נאר וועגן איין שאלה אויף אמאל ווייל נישט ווייסט מען גארנישט. באט על כל פנים איטס דאס אז אויב עס קען זיין אז רוב מענטשן זענען קראנק, ס'איז א פאסיביליטי. אלע. ס'קען זיין אז אלע מענטשן זענען קראנק אויכעט, חוץ פון איין צדיק. ס'קען זיין. אדער חוץ פון איין צדיק אין אפאר דזשענערעישאנס, וויי קענט איט בי? אימעדזשין, יו נאו דעט אין אימעדזשין איטס סיק טו בי, פיזיקלי סיק טו בי אביס, ענד סיקסטי פערסענט אוו יונייטעד סטעיטס איז אביס. ווערט עס נישט אויס מחלה. ס'טוישט נישט. אקעי, נא נא, יור געטינג סאמווער, יור געטינג טו סאמטינג באט איים גאנא געט ווערי אינטערעסטינג באט איך גיי ווערן אףף טרעק, און איך היינט זאג איך די שיעור וואס כ'האב צוגעגרייט. גיהנום איז גענוג גרויס פאר. היינט, ניין ניין, היינט היינט זאג איך די שיעור וואס, רבותי היינט זאג איך די שיעור וואס. נישט אלע. ניין ווייל ער מאכט אזוי קראנק, איך וויל נישט אז עס ס'איז קראנק. אקעי, דעטס א גוד קוועשאן. דו זאגסט זאל זיין, זאל זיין. איך בין נאר מקדים. רבותי היער וויר אנלי, רבותי וויר אנלי היער טו אנדערסטענד וואט די ווארד סיקנעס מינס ענד וויר גאנא געט פראם טו דיס פראם דיס טו אנאדער ביג בעטער קוועשאן, א דיפרענט קוועשאן. ווייל דאס איז וואס אלס איך זאג היינט, איך זאג נישט וויאזוי איך ווייס וואס איז גוט, איך ווייס נישט היינט. איך אסום אז אונז אלע אסומען אז געוויסע ליב האבן צופיל כבוד אדער צופיל חניפה איז נישט גוט, און צו און א געוויסע אמאונט איז גוט. וויר אסומינג דעס, וויר נאט פראווינג איט, וויר נאט דיסקאסינג איט איווען. אין די סעים וועי, איך זאג נאר, דאס הייסט כדי וואס אונז רופן עמאושענעל, איי טינק ווי שוד ריעלי קאל איט סאושעל, טינגס דעט האוו טו דו וויט אנער און כבוד, דערס אדער עמאושענס לייק ענגער, בקיצור אלל אוו דיס טינגס, ענד דען דערס אינטעלעקטשועל מיסטעיקס, רייט? ס'דא איינער וואס ער טוט א געוויסע זאך, פארוואס טוסטו עס? יו וויל ריעלייז דעט איטס ריעלי די סעים קיינד אוו טינג, וואט איים געטינג עט, איטס די סעים קיינד אוו טינג, מעיבי שטייט עס איין אנדערש, אבער די זעלבע קיינד אוו זאך. אז א מענטש'ס גוף האט ליב די ראנג טשולנט איז עס א טעות פון די גוף, אז א מענטש'ס פילינג האט ליב צופיל כבוד איז צופיל געלט, כ'ווייס נישט, איז א טעות פון זיין עמאושענס, וואטעווער עקזעקטלי דעט מיענס, איטס דזשאסט א ווארד דעט ווער קאלינג די טינג דעט קאוזעס יו טו איט טו מאטש, טו לייק, טו געט טו מאטש, טעיק טו מאטש כבוד, רייט? רימעמבער, איטס נאט דעט ווי אינווענטעד די פראבלעם אוו די עמאושען, די עמאושען איז דזשאסט די, וואט ווער קאלינג נאו די וואנט. איז די עקספלענעישאן דעט פיפל סים טו סאמטיימס מעיק מיסטעיקס וויט ריגארד טו האו מעני כבוד דעי וואנט אר טעיק אר לוק רודף רודף אחר כבוד ענד וויי איז טון איינמאל האט ער מחליט געווען טוט עס א גאנצע צייט ער איז א כבוד לעקער שמעקער רייט פארוואס איז ער וואס הייסט ער איז א כבוד שמעקער ער האלט אז צופיל כבוד איז גוט ער האט א טעות ער איז א אומר לרע טובה א אומר דעטס וואי די טינג דיס טרי נוסחאות אוו די רמב"ם מאר אר לעס קארעספאנד טו די טרי טינגס דעט איי דזשאסט סעד. ער איז א אומר למתוק מר אדער לנאוס בלתי נאוס. ס'דא א געוויסע אמאונט פון כבוד וואס איז נאוס, ער האט די ראנג אמאונט און ער האט עס ליב, נישט נאר ער טוט עס, טוט עס איז איין פראבלעם, ער האט עס ליב. דו מיינסט ער האט עס אויסגע'חשבונ'ט? ער האט עס ליב. כ'האב נישט געזאגט ער האט עס אויסגע'חשבונ'ט, כ'האב געזאגט ער האט עס ליב. איך האב געזאגט ער האט עס ליב. נאו, דזשאסט, ווער גאנא געט טו די קוועשאן אוו אויס'חשבונ'ט. די סעים טינג קאוד בי אין די שכל. אין דיס סענס איז די סעים קיינד אוו אינטעלעקטשועל פראבלעם, רייט? איף סאמאן. טעלס יו ליטערלי איי האלד דעט א פערסאן שוד ספענד אלל דעי ענד אלל נייט אנלי טינקינג אבאוט האו מאטש מאני טו מעיק. ער האט געמאכט א אינטעלעקטשועל מיסטעיק. איך האלט אז ס'איז דא פיר געטער און אמת'דיג איז נאר דא דריי. ער האט געמאכט א אינטעלעקטשועל מיסטעיק, רייט? אין אנדערע ווערטער, אין א געוויסע סענס, ער וויל, רייט? עווריטינג יו האלד איז טרו, מיינס דעט, מיינס דעט יור, די פארט אוו יור סאול דעט וואנטס טו נאו די טרוט איז נמשך טו דעט. איף יו טינק אבאוט איט, ווי קוד יוז די לענגווידזש אוו וואנטינג פאר אינטעלעקט אלסא. קאוז עווריטינג איז דזשאסט טו טינגס קאנעקטעד טו איטש אדער, מיי באדי קאנעקטס טו איטס פוד, מיי עמאושענס קאנעקט טו די אדער פיפל דעט גיוו איט די עמאושענס אר וואטעווער איט קאוזעס דעט, ענד מיי אינטעלעקט קאנעקטס טו איטס אבדזשעקטס וויטש אר טרוטס אר פאלסהודס רייט? יו וואנט איט, יו וואנט איט, יא יא, וואנטינג די טרוט. ספעסיפיק טרוט. איטס קאלד אסענט, ווען ווען א מענטש טראכט אז עפעס איז אמת איז כאילו ער זאגט יא צו עס. אינטערעסאנט צו טראכטן וועגן דעם, עס איז עס איז א נטייה, כאילו איך זאג יא ס'איז אזוי, אין אנדערע ווערטער איך זאג איך בין נוטה צו עס, איטס אלסא לייק א נטייה, איטס אלסא מי גאוינג טו דעט, בענדינג טאוערדס דעט, אר סטרעטשינג טאוערדס דעט, אר עימינג טאוערדס דעט, סאמטינג לייק דעט. ס'איז בעצם די זעלבע סארט זאך, איטס דזשאסט דיפרענט וועיס, איים נאט מכחיש דערס דיפרענט וועיס אין וויטש שכל, אינטעלעקט ווארקס, דיפרענט וועיס אין וויטש טינקינג ווארקס, דיפרענט וועיס אין וויטש פילינגס ווארק ענד סאו אן, באט דעי אלל העוו די סעים טינג דעט וואט דעי טינק איז קארעקט אר גוד, אין שכל רופט מען עס אמת, און אין אביסל ווייניגער רופט מען עס קארעקט. שפעטער רופט מען עס גוד אר פילס גוד אר טעיסט גוד און אלל דיס טינגס אר אלל טינגס דעט יו האלד איז טינק איז גוד אר איז גוד וועדער יור רייט אר ראנג דעטס די קוועשאן באט איז גוד ענד יו לייק איט איטס אלל לייקינג יעדער האט ליב דער אמת וואס הייסט ער האט ליב דער אמת? מען האלט אז דער אמת איז אמת דאס איז וויאזוי מען האט ליב דער אמת וויאזוי האט מען ליב דער אמת? נישט מען געבט עס א האג און א קיש רייט? מען האלט אז עס איז אמת דאס איז וויאזוי מען האט עס ליב. וויאזוי האט מען ליב? ס'ציט! דו ווייסט עס נישט און יו העוו א דיפרענט קיינד אוו ליב רייט? יור נמשך, יור סערטשינג פאר איט, ווען יו פיינד איט יו סטיל לאוו איט רייט? לאוו איז נאט אנלי ווען יור סערטשינג, איטס אלסא וואט דאז איט מין יו לאוו איט? יו האלד דעט איטס טרו דעטס אלל. דעטס קאנעקשאן, די קיינד אוו קאנעקשאן דעט שכל העז, די קיינד אוו קאנעקשאן דעט מידות העז איז דעיר קיינד אוו קאנעקשאן, די קיינד אוו קאנעקשאן דעט באדי העז איז דעיר קיינד אוו קאנעקשאן. און יו קוד בי מפרט דיס א לאט פראבעבלי, באט דעטס אלל די סעים קיינד. אוו טינג. וואט דו איי געט אוט אוו אלל אוו דיס? אז וואס מיינט עס צו זאגן ווען עס דא מענטשן, יעצט איז דא א דבר פלא, עס איז דא מענטשן וואס זענען קראנק און זיי ווייסן אז זיי זענען קראנק, וואס מיינט אז ער איז קראנק און ער ווייסט אז ער איז קראנק? ווי דזשאסט סעד, נאו יו קען סענד דעט דער איז א קוועשאן העיר, רייט? ווי דזשאסט סעד דעט קראנק מיינט ער מיינט די ראנג טינג, דעטס וואט איט מיענס. אז איינער האט איז א כבוד שמעקער, אנאדער וועי אוו סעינג איט איז ער האט ליב מער כבוד, אנאדער וועי אוו סעינג דעט איז ער האלט אז מער כבוד איז גוט. ער מיינט אז ס'איז גוט פאר אים, רייט? סאו וואט האו קען הי האו איז איט איווען פאסיבל פאר א חולה לדעת שהוא חולה? זיין מחלה באשטייט פון דעם אז ער ווייסט נישט, וואלט ער געוואוסט וואלט ער נישט געווען קיין חולה. כאפט די קשיא? ס'איז זייער פאני, יו קענט, רייט, איף סאמאן, דיס פערסאן העז, דיס פערסאן הוז טעיסט באדס אר בראקען הו דאזענט נאו דעט היז סיק, מעיבי סאמאן עלס טאלד הים, מעיבי דעטס וואן סאלושען. אז איי געטס ער געדענקט. אבער בעצם מצד וואס ער איז יעצט, ער מיינט אז ס'איז גוט, דעטס די האול פראבלעם, רייט? קען זיין איינער ווייסט אז ס'איז נישט גוט אבער ער האט נישט די קארעדזש צו. אה אה, זייער גוט. סאו ס'איז דא אזא אינטערעסאנטע זאך. דיס איז א פראבלעם באט די, ניין ניין איך האלט איך וויל דיך ווייזן אז ס'איז א צריך עיון גדול, מאכט נישט קיין סענס. לכאורה, סאקרעטעס זאגט אז ס'מאכט נישט קיין סענס, און ווי האוו טו געט איט. דא לערנען אונז מער, יא וועיט, דא לערנען אונז מער ווי די שיטת אריסטו וואס זאגט אז ס'מאכט יא אביסל סענס באט איווען, נישט קיין חילוק, ווער נאט געטינג, ווער נאט דואינג די היסטארי אוו די טאטס נאו. ווער סעינג, טרייענג טו געט עט די בעיסיק טינג דעט דיס איז א ווערי וויערד טינג, וויטש איז וויי ווען די רמב"ם טאלקס אבאוט פיפל דעט דאנט נאו דעט דער סיק דעטס פראבעבלי די מאר נארמאל קעיס. אונז טראכטן ס'דא אזא גרויסע חולה ער ווייסט נישט ער איז קראנק. און דו פארשטייסט ווען מ'רעדט פון חולי הנפש, בעיסיקלי דעטס אלל חולים. און אלל אוו אס, קאוז אין די לעוועל דעט ווי, טו די סענס דעט ווי מאסט ווי ריעלי דאנט נאו. כ'רעד, איי ריעלי האוו טו סטאפ העיר, ענד נאו ווי האוו טו מעיק אנאדער האול שיעור פאר טאלקינג אבאוט וואט יו אסקד, וויטש איז. דו ווי בכלל נאו, נאו אוו קאורס עוועריוואן נאוס די תירוץ צו דיס קשיא איז לכאורה, וויטש איז, איך ווייס אין מיין קאפ אבער איך ווייס נישט אין מיין הארץ אזעלכע סארט נאנסענס, ענד דעטס דזשאסט א וועי אוו עסקעיפינג די קוועשאן, רייט? איך זאג עס נאנסענס ווייל ס'איז, יא באט אפילו יענע סקול אונז זענען דא, איך לערן אביסל א סקול וואס גייט אזוי, אבער אונז זענען דא צו מסביר וויאזוי דער רמב"ם וואלט געזאגט דא וואס די ספר גייט אז דיין שכל, דיין וועגן דעם איז דא צוויי נפשות, יו ריעלייז דעט יו ניד טו חלקי, יו ניד טו ספליט די סאול, נאר דעטס א קרעזי טינג טו דו. אין סאם סענס, איווען די רמב"ם איז נאט העפי וויט ספליטינג די סאול אינטיירלי, ביקאוז איטס נישט אזוי סימפל. ס'מאכט נישט קיין סענס, איך האלט אז ס'איז גוט, איך האלט נישט אז ס'איז גוט. און וויאזוי קען איך וויסן אז ס'איז עפעס נישט גוט וואס איך טו אליינס? סאו, א מינוט האלט מיין איך אז ס'איז גוט, א מינוט מיין איך אז ס'איז נישט גוט. ענד סאו איך וויל נעקסטע וואך רעדן וועגן די צוויי, די שאלה. וואן איז, איף ווי טאקע נאו, און ווי דיסקאסד דיס אלרעדי, איף ווי דו ווי ריעלי נאו אלל די טינגס ווי קלעים טו נאו, אר וואט איט וואלד מין טו נאו דעם. אונז אלע רעדן זיך איין אז אונז ווייסן. איך ווייס איך וואלט געדארפט גיין אויף א דייעט, למעשה גיי איך נישט, בקיצור אפשר ווייס איך נישט, ווי בין איך אזוי זיכער אז איך ווייס, נאר איך האב נישט געטשעקט צו איך ווייס טאקע, דארף האבן א בעסערע אנדערסטענדינג פון וואס ס'מיינט וויסן, צו דאס וויסן. אר איף וויל פיינד אוט דעט ווי סאמהאו דו נאו, ווי האוו טו עקספלעין איט עטליסט, דאזענט מעיק סענס טו סעי איך ווייס אבער איך טוה נישט. וויסן איז נאר וויסן אז ס'איז גוט, און אז ס'איז גוט דאס א מענטש טוט וואס איז גוט, אמאל מאכט זיך א אונס, בתור יוצא מן הכלל איטס פאסיבל, באט דארף בתור נארמאל. האסט שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם. מאכט נישט קיין טראפ סענס. פארוואס נישט? כ'וועל כ'וועל יעצט מסביר זיין. אינטעלעקטשועל ווייסט ער, באט איטס הארד פאר יו טו דו איט. מ'האט שוין גערעדט פון דעם, יא? ניין ניין נישט מ'האט שוין גערעדט פון דעם, יעצט רעדט מען וועגן דעם, באט יעצט איז שוין טען טווענטי און איי העוו טו מאוו אן, אבער איך בין יעצט האט מען אנגעקומען צו פארשטיין אז א מחלת נפש מיינט אז איך מיין אז עפעס איז גוט, וועדער איך מיין עס אין א פיזיקעל ביאלאדזשיקעל סענס, איך מיין עס אין א אימאשענעל סענס אר סאמטינג לייק דעט, אדער איך מיין עס אין אינטעלעקטשועל סענס, איטס אלל די סעים טינג. איך מיין אז די ראנג זאך איז גוט. יעצט ווילסטו מיך מחדש זיין? יו העוו טו בי מחדש. איי וואנט טו טעל יו, יו ווער אלל יוזד טו סערטען טאטס דעט דזשאסט סטאפ אס פראם טינקינג און טרייענג טו פיגור אוט די ווארלד. דעטס וואט ווער העיר פאר, טו סטאפ דואינג דעט. ס'קען זיין אז איך, יו אנדערסטענד? איים נאט העיר טו ארגיו וויטש תירוץ איז קארעקט, איים העיר טו לוק עט דיס, לייק קען ווי סי די פראבלעם? לוק עט די פראבלעם. ס'דא עפעס א זייער א מאדנע זאך. דער איז א פראבלעם העיר. מייט בי אז דו האסט א סעלושען, זאל זיין אזוי. ס'דא דא א פראבלעם. ליב האבן מיינט סך הכל מיינען אז עפעס איז גוט, און דו זאגסט אז דו האסט ליב צו עסן און דו האסט אויך נישט ליב נישט צו עסן, דעט דאזענט מעיק עני סענס, ווייל ווען איך טראכט אז עפעס איז גוט האב איך עס אויך נישט ליב, רייט? ס'קען נישט זיין אז איינער טראכט אז עפעס איז שלעכט און האט עס נאכאלץ ליב, דעטס וויערד. טראכטן אז עפעס איז גוט איז אנאדער וועי אוו סעיאינג איך האב עס ליב. בפשטות לכאורה, דעטס די סימפל אנדערסטענדינג. און איט וואלד בי ווערי וויערד טו בי א חולה שיודע שהוא חולה איז א צריך עיון גדול. אויב דו זאגסט א צווייטער מענטש האט אים געזאגט און ער גלייבט אים, דעט מייט בי דעטס א סימפל ענסער. איווען דען, הי דאזענט ריעלי נאו, הי דזשאסט בעליווס, רייט? רימעמבער, עניטינג דעט סאמאן טאלד מי, איי דאנט ריעלי נאו. איי דזשאסט נאו דעט דעט גיי סעד. וואט איף הי דאזענט פיל, הי דאזענט פיל גוד אבאוט איט. הי לייקס סאמטינג באט הי דאזענט פיל גוד אבאוט לייקינג איט. וואס איז, וואס איז די, וואס איז די נאט פילינג גוד, וואט דאס דיס מין? הי פילס, סאמטינג אין הים פילס דיס איז א פראבלעם טו לייק דיס. סאו ער לייקט עס נישט. פארשטיי נישט. יא, יור דזשאסט ווערי קיוט, יור דזשאסט גיווינג מי א קאנטראדיקשאן און איך ווייס דו זאגסט, יור סעיאינג איט, עוועריוואן איז יוזד טו סעיאינג איט סאו דעי טינק דעט איט מעיקס סענס, באט ס'מאכט נישט קיין סענס. באט למעשה איט איז, ס'געשעהט, דאס מאכט קיין סענס, ס'איז א מציאות. איין מינוט, איך וויל זאכן, איך האלט אז מ'קען פארשטיין די מציאות, רייט? דעטס וויי וויר העיר, און ווי האוו טו, איט העז טו מעיק סענס. מ'זעהט עס. איך ווייס נישט וויאזוי ווייסטו אז מ'זעהט עס? ניין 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 דו זעהסט עס נישט, דזשאסט טו בי קלעיר, דו זעהסט עס נישט, וואט יור דואינג איז אינסטעד אוו סינג איט, לוקינג עט די טינג איטסעלף, יור לוקינג טרו די מירער, טרו די גלעס אוו דעט סאמאן געיוו יו וויטש איז קאלד אז ס'איז דא אזא זאך ענד יור אימעדזשינינג איט, מעיבי, איך וועל דיך זאגן א אנדערע הצעה אקעי, לוק אויף די ריעליטי, איך טוה א זאך און איך וועל דיך זאגן א תירוץ, אקעי, איך האב א תירוץ פאר דיין קשיא, דזשאסט טינק אבאוט דיס, איים גאנא פיניש בעזהשם עפטער דיס. טינק אבאוט דיס תירוץ און סי איף איטס נאט דזשאסט עז גוד אוו תירוץ עז די תירוץ דעט יור יוזד טו טינקינג אוו, אקעי? דו זאגסט אזוי, איך האב ליב צו פרעסן האט דאגס, מ'גייט טרעפן בעסערע דוגמאות דעט אר מאר ריעל, חס ושלום, אבער איך האב עס ליב, אבער נאך, אבער איך פיל שלעכט וועגן דעם, גיי איך דיך פרעגן א פשוטע שאלה, אקעי? דו האסט עס ליב און דו פילסט שלעכט אין די זעלבע צייט, אדער אין א אנדערע צייט? אה, סאו וואט אר יו טעלינג מי דעט איטס פאסיבל דעט יו האוו א מח און א לב? ווערי גוד! אינדערפרי האסטו געמיינט אז די האטדאגס זענען גוט, איי נעכטן האסט פארגעסן אז ס'איז נישט גוט, און נאכמיטאג האסטו זיך דערמאנט יו פיל בעד יו עיט טו מעני האטדאגס. וואס איז די סתירה בכלל? וויי אר ווי אימעדזשינינג דעט דעט איטס דערס דעט יו. ווייל די זאך האט זיך געשען, יא. אקעי סאו מעיבי יור ווערי פארגעטפול. יו קיפ אן פארגעטינג. יו קיפ אן טשעינדזשינג יור מיינד. דאס איז א קשיא אויף דיך. יו קען טשעינדזש יור מיינד. מאכט דאך אזויפיל סענס ווי דיין תורה אז אז דו האסט עפעס א מעדזשיק מח און לב. כ'ווייס נישט. יו קיפ אן טשעינדזשינג יור מיינד פאר סאם ריזען. וואט שוד איי דו? יור א פאני פערסאן. יו קיפ אן טשעינדזשינג. ניין יו. כ'מיין נישט דיך, יא. פארשטייסט? ניין ניין דו כאפסט אז איך זאג א תירוץ? איינער וואס ליידט אויף צוקער יא. ווען ער ווען די זאך פון ליידן אויף צוקער אז זיין צוקער גייט אים ארויפגיין הי דאזענט איט. סתם, ער עסט נישט. אבער ווען ער, די צוקער איז געווען גענוג לאו, עסט ער ווייטער. אקעי, ער האט פארגעסן. פיין. ער האט פארגעסן. וואס איז שלעכט ער האט פארגעסן? ער ווייסט עס, ער געדענקט עס, נאר ער ווייסט אביסל ווייניגער. אהא, איך פארשטיי נישט. ס'איז א מיטער ער געדענקט עס. סאו נאו יור אינווענטינג א ניו טינג קאלד די מיטער אוו וויסינג ענד איט מעיקס מאר סענס דען מיי טעארי אוו פארגעטינג. איי דאנט נאו. מעיבי הי דזשאסט פארגאט. סעים טינג. כ'מיין. איטס נאט די סעים. וועיט וועיט איך האב דיך געזאגט איך וויל דיך זאגן וואס איך האב אויפגעטון יעצט. איך האב געטון א מורא'דיגע זאך איים גאנא סטאפ העיר יו קאוז יו שוד גאו סליפ וואנדערינג אבאוט דיס. איי געיוו יו אן אפשען דעט סיעמס טו מי אסומינג א לאט לעס. דארף דאך אלעמאל זוכן א פשוט'ערע הסבר בעסער ווי א קאמפליקעיטעד הסבר רייט? עוועריוואן אין דעיר העד איז גאוינג אראונד וויט דיס ווערי קאמפליקעיטעד וויערד הסבר אין די סעים סעקאנד סאמהאו דערס טו פארטס אוו מי די יצר טוב וויל דאס די יצר הרע וויל יענץ. זאג איך דיר א פשוט'ע תירוץ איך געדענק נישט קיין איינמאל אין מיין לעבן אז איך האב געטראכט די יצר טוב און די יצר הרע אין די זעלבע סעקאנד. איך קען זיין צומישט, וויטש מיענס וואן סעקאנד אהער און וואן סעקאנד אהין, אקעי איך בין א צומישטע בריאה, וואס זאל איך טון? מענטשן זענען פאני, זענען צומישט. וויי וואוד דעט, וויי איז דעט א לעס ריזענעבל אנדערסטענדינג דען דיס פאני אנדערסטענדינג דעט דער'ס יצר טוב אין די סעים, דעט דער'ס טו פיפל? ס'איז אן אנדערע סעקאנד, ווער האט דאס, דו האסט אמאל געעקספיריענסד אין די זעלבע סעקאנד אז דו פילסט שלעכט וועגן טון די עבירה, און דו פילסט גוט וועגן דעם, אין די זעלבע סעקאנד? ניין, איין סעקאנד, עס קען זיין אין די זעלבע מינוט, אבער איין סעקאנד ניין, ניין, כ'ווייס נישט, טריי איט אוט, טשעק איט אוט, איי דאנט נאו. ס'איז סיריעס, איים דזשאסט גיווינג יו א אלטערנעטיוו פראפאוזעל טו אפען די פאסיביליטיס אווער העיר, טו סי דעט איטס נאט סאו, מ'זעהט נישט, וואס איך וויל דיך דא ווייזן איז, דו זאגסט מ'זעהט אז מענטשן זענען אין די סתירה, ניין מ'זעהט עס נישט, מ'זעהט געוויסע פעקטס, כ'מסכים מ'זעהט עפעס, אבער דאס איז שוין א הסבר, איך האב א אנדערע הסבר, די סימפל הסבר, האסט פארגעסן. האסט א קשיא וויאזוי קען מען פארגעסן? ס'איז א גוטע קשיא, באט דזשאסט אז א הסבר איז נאך פונקט אזוי גוט. אבער ס'הייסט. אקעי, עד כאן. גוטע נאכט. מאך צו מיין ווידעא. איטס אלרעדי אן אווער דעט איים טאלקינג, איך קען נישט רעדן.